Yn gyntaf, nes i ysgrifennu'r alaw, ac yna nath Miss Stevens ysgrifennu'r geiriau, a mae'r geiriau'n reit traddodiadol. Nes i addasu'r alaw wedyn at y geiriau a roi cyfeiliant sydd yn creu clychau. Teitl y garol yw Clychau Iolo. Miss Stevens ysgrifennodd y geiriau a Mrs Roberts cyfansoddodd yr alaw.